le kum 2021 Cachar Presbytery Christian Ṭhalai Pawl Annual Conference hmang thei dinga hun ṭha mi petu le ei hringnahai tu kum sunghai mi hlutsak pek a, mi umpui tlattu ei Pathien hming chu tharin inpakin um raw se. PKTP ṭhuoituhaia inthokin kei khawm hi hun hi hmang dinga ditsakin ka um a. Nakie tai secretary-in a hril ta ang khan ka hung thei dal dim ka ti hnunga remchang Lalpan a mi siem pek a, remruotna ṭha lemhai a hun taka program baw baw loa ka um hi lawmum ka ti tak zet a. Ditsakna min hlantuhai khawm an chunga lawmum ka hei ti tak zet leiin chu chu thuhmahruoi ka la hang nei vat ni raw se. Pathien thu ei tiem ding a na. Pathien thu hi inza um a. Ei rengin ngir ei ta, ngaithla ngei ei tih aw. Ei ngir zing laiin ka tiem ding. Timothe lekhathawn pahnina, bung 4, chang 3 le chang 4 tiem ei tih. Inchuktirna indik an ngai pei naw hun a la tlung ding a ni si a. An nahai an za leiin, anni dit zawng angin inchuktirtuhai an kuoma inkhawm lem an tih. An na chu thutak tieng chun sukset an ta, tina mi tieng pet tang an tih. Lei rengin lo hang ṭhung ei tih aw le. Ei thupui hi Lalpa hmang tlak ṭhalai ti a na. Vawizan ei ṭan zana ding ruok chun hun khawm ka lak sawt naw ding a na, hi dar 8 an ri ta a. Lalpa hmang tlak ṭhalai ei fe ding chun hmang tlak lo ṭhalaia ei ching phawt a ngai a. A ṭha ei hriet chieng ding chun a ṭha naw khawm hmel hriet sa ngai leiin, vawizan chu Lalpa hmang tlak ṭhalai ni loin ei thupuia Lalpa hmang tlak lo ṭhalai kha kha ei thupui ding ning a ta. Zinga tienga hmang tlak ei buoipui chau ding a nih. Vawizan chu hmang tlak lo chanchin kha ei la lut phawt ding ni sien ṭhang a tih. Timothe kuoma tirko Paulan a hril rawn tak chu, hun nuhnung tienga mihriem nungchang le lungril ding a hril rawn tak. Chun Timothe kuoma a thu hril hrim hrim hi infuina, ka nau, Krista-a ka nau ti hi ni vawng a nih. Vawisun ei hun hmang, vawizana ei hun hmang le tu huna khawvel nungchanga ṭhalaihai hang en inla, ṭhalai nungchang tam tak hi Pathien ni la hmang nuom i ti a rama ir ti hi zawna lien tak el a um a nih. Timothe kuoma chun hieng hin a zuk hril a, tirko Paulan, inchuktirna indik an ngai pei naw hun a hung tlung ding a nih. Nu le pain insunga ṭhalai Pathien thutak an hril ningin tel ngawi ngawi el. Khawlai dung boruoka chatuon hawltlang phak lo khawvel thila inchawkkhekna le insukhlimna ngaina tlat el hun. Ei khawvel hi an tawl lut ta a. Chu khawvela chun, chu motor chun ṭhalaihai a mi phur khawm ta leiin, Lalpa ta dinga hmang tlak ṭhalai hi ei tam ta naw nih. EFCI hin ram thar ei inhnik a, biel tin local hai ni sien la nasa takin ram thima rawng ei bawl a. A kohran ram thima rawngbawl lung suokna tienga chu ei har ta a. A nachang ei hriet ta a. A chanchin ṭha phur suoka zu fetu ding tak, a ṭhalai tak a missionary ding hi chu ei vang an ta. BA pass a inthoka chungtieng lem hi chu kum tam ei ni lan ta. Pathien rama ram inhnelna tlaka ngai ta lo ṭhalai ei ram hin ei pung tak zet el ta leiin. Ei thupui hi Lalpa a inthok a ni ka ti ni. Ei secretary John David-in message a mi hung thawn a. U, ei thupui chu hi hi a ni ding a nih, a ta, handwriting-in Lalpa hmang tlak ṭhalai ti mi hung thawn khan. Ka lungrila inlang hmasa tak chu Lalpa hmang tlak lo ṭhalai hi inkhik mu inla ka nuom a nih. A hmang tlak lo po vawizan hin ko dawk inla, po pui hi hmang nuom lo hai an ni zuk ti chi hlak chu ni mang lo. Chanchin Ṭha Luka bung 15 chang 13 ei tiem chun, Pa, ka rochan ai mi pe rawh, a ta, naupa tlan hmang thu ei. A chanvo a lak a, ram hla taka a fe a. A nei po po chu a va chen a. Nawchizawr hai lai a ni sien la, mi dukdak boruol lai a ni sien, a chenna va chen ral vawng a. Tlaksamna namen lo a va tuok ta ti ei hmu. Tulai ṭhalai tam tak mani chanvo veng him zo ta lo. Nunghak thienghlima pasal nei dinga mani thienghlimna khawm veng him zo ta lo. Tlangval thienghlima nuhmei nei dinga mani thienghlimna, tlangval thienghlimna khawm veng him zo ta lo. Mani chan him veng him zo lo hi, mani chanvo veng him zo lo hi muolphona a nih. Lalpa laka muolphona a nih ti hi vawizan ṭhalai han inhriet ka nuom a nih. Hi hi a poimaw a nih. Kristien rama, Kristien khawtlanga HIV positive dam hi chu hung lut ve lo dinga ngai a na. India rama HIV positive rate insangna tak chu Mizoram state a nih. Za a za Kristien hai inti lai a nih. A number 2, number 3 chu Nagaland, Manipur an hung nih. Hla phuok thiem ruol umna ram vawng a nih. Speaker tam tak umna ram vawng a nih. Krista a ei zalenna hi suol thawna dinga zalenna mi tam takin ei hmang ta hi hi Lalpa lungril natna a nih. Chuleiin chun ei chanvo senga lungawi ei ta, ei chanvo veng him dingin. Hmang tlak lo naupa tlan hmang ang ni loa, veng himtu ṭhalai ni dingin ka ditsak cheu a nih. Hmang tlak lo ṭhalai a pahnina a, lakhawmtu ni tum lo, a sukhektu zar zar insung. Nu, hi hi ei insung ta dinga tia a petu ni lo, mi pe rawh, mi pe rawh, mi pe rawh. Ramhnuoi mi dukdak lo kawl ang el ei nih. Sungkuo tam tak lem hi chu. Chu chu rama chun ei ram hi tlan an ta. Hi lai Cachar ṭhalai lai khawmin tam tak um in ti. Nahum le, Nahum ka ti ka hril suol, Haggai lekhabua khan en inla, Lalpa thu zawlnei Haggai kuoma hung tlung. A hung tlung khan, tam takin zawnga tlawmte in hmu a, ina in hung lak khawm khawma lo hmu hmang pei ka ta. A hnuoi iem a hril a, in fak a, in khawp naw a, in dawn a, in inrui naw a, in sil a, in lum bawk naw. Biekin bawl pei lo ruol a halna a nih. Kha hun laia ringtuhai, Israelhai kha a ṭhalai ruol tak tak khan nih. Pathienin an ngaitha a, an ngaina naw bek bek a. Pathienin a hin an fe inkhat bek bek a. An hang fe sun khawmin Pathien Pathien in hin an thla ngam naw a. Ṭin kar hin nghak hla ngawi ngawi el a nih. Kha hun lai mihriem nungchang kha, vawizan huna ṭhalai nungchanga an her lut a. Camp, crusade, piengtharna, thlarau tieng malsawmna dawng lo ei ni nawh. Indawna in inrui naw ti ang el khan, hang inruipui khawp hi Pathien thutak ei pai ta naw ti. Chau chun naw. Iem a na hril zawm kha. Nangni leiin van chu ka khar ding a na. Van ruotui le daidawhai khawm dawng ta naw ti niu a ti ram kha ei tlung a. Thlaraua phingṭamna le dangcharnain ei ram a run a. Inchuktirna indik Pathien thutak ngaithlakna nekin, an dik naw a ni ding am a ni, a ni naw ding am a ni tia Bible pu tieng ram le ṭhalai tam tak chu mani rilrem zawng char sermon thuhriltu thlak hlana a lien pei ta. Kohran upa, pastor, ṭhuoitu tam tak, rawngbawltu ṭha tak tak khawm sermon kar laka hi va item ṭhenkhat illustration rawl lut thiem lo hai hi chu a boring an mi ti pek pei. Innui puma, insuknui puma Pathien thu inba ei ṭul ta. Mani rilrem zawng, mani pawm thei zawng, ei inmilpui zawng hai char hung chawi Pathien thu intuokpui tumna. Chu hun chu la tlung ding a ni ta, ei rama tu hin a tlung mek. Anna chu thutak tieng se ta ta, tina mi tieng pe ta ti. Pathien thu khekpuina rama ṭhalai tam tak na kawr an hawng thei ta nawh. Tina mi thu mei mei le tlak tlai lo tak tak ruok chanchin hi chung en inla YouTube khawvela khawm hin aw. Ni khat ni laia khi lai Mizoram Lawngtlai District incident dam kha ei indawn sup sup nghal a nih. Thil dang khawm ni raw se kha hriet ei hau a nih. Khawvel thil hi ei zakom an sa pekin ei um ta. Ei Bible iengtin am a ti nawk a, zuk la nawk ei, Rom bung 3 chang 12-a. Chang 10-a khan, tukhawm mi fel hrim an um nawh, pakhat bek khawm an um nawh. Tukhawm mi ṭha hrim an um nawh, pakhat bek khawm an um nawh. Tukhawm a hrethiem hrim an um nawh, pakhat bek khawm an um nawh, a hung ti pei. Chang 12-a, ienga khawm hmang tlak an ni nawh. Lalpa hmang tlak ṭhalaia ei inngai lai hin, ienga khawm hmang tlak lo ṭhalaia chungtieng Pathien khin mi ngai pal a tih ti hi ṭhalai hin inlau hle ro. Chu chu inlau a um a nih. Jakob bung 4 chang 4 khan iengtin am a ti a? Khawvel ruol nina hi Pathien hmelma a insiemna a nih. Khawvel le inruol ṭhatna hi Pathien le inhmelma a nih ti hi tirko Paula'n a hmu chieng leiin ka ta dingin khawvel hi hemden a um a ti chu. Pathien hming inpakin um raw se. Pathien le inhmelmakna ding khawvel kha a ta dingin hemden a um a, a hemde ngam a ni chu. Ienga khawm hmang tlak ta lo hei ti chu kan na deu hlak, kei khawm ei Bible na ti ta lo deu am ka ta. Papui pakhatin a naupa hang hala tlangval ienga khawm hmang tlak in nawh, insunga ṭangkaina pakhat khawm i nei naw ta. A naupa to vung vung a, bang a zuk en a. Ei banga milim ku saw ka tar a ni saw, a ta. A lo ṭangkai ve ang reng chu te milim dam a lo la tar hram a. Ṭangkaina nei ta lo ti hi thangtlawm um tak el a nih. Chuleiin khawvel hi ei ta dinga ei hemde ngam naw a ni chun, Rom bung 12 chang 2-na Pathien thu hi a fel ding a nih. Hi khawvel dan ang hin um naw unla ti Pathien thu hi a fel ding a ni leiin, khawvel hemde ngamtu hai hai hi khawvela inthokin suok nawk an ta, Lalpa hmang tlak ning an ta. A hemde ngam lo hai chu tisa mi takin, dawha takin, Peina chin, nuomna chin a Lalpa hnung zui an ta. Nikum khan APKTP thuhriltuin ka hung ṭhang naw a, in mi hung fiel a chu, insung tieng kan buoi a. 2019 khan ka hung a, Hmarkhawlien-a ei nei ṭum khan. 2019-a unit report kha, 2021 vawizan ei hang ngaithlak zawm khan, report la danglam lo a um tlat a nih. Unit iemani zat a. Thaw dan la pangngai zing. Thaw dan thar um lo. Innghawk ding iengtik ni am a ni chu. Hme pangngai hme ngun ta lo reng reng chu ei nghawk hlak. Zakuo pangngai hak sawt ta lo hrim hrim chu ei nghawk hlak. Thaw dan pangngai a thar, subject thar, lesson thar, bung dang, chang dang ei kan thei naw ni chun. Ṭhuoitu khawma nghawk hun nei in ta, member hai khawma a nghawk um, a boring ning te la um tia, an ṭhang pei naw hun a la um ding leiin. Pathien ram chu a um ta sa sukhlawk le, um lovin umtir dinga ngaituona hmang phakna ram a nih. Ti hi ṭhalai han in hriet ka nuom. Timothe lekhathawn pahnina bung 3-na a khan hang en thla inla, chang 2-a inthawka chang 5 sunga khan hienghai hril a nih. Inhrawl phurin hin hril ka ta, ka hun hmang zo ka tih. Ni nuhnunga hai chun iem a na hril. Hun khir tak hai hung um a tih. Ni nuhnunga hun khir tak huna, chu huna ṭhalai tam tak nungchang ding a hril chu pakhatna a hi hi hril a nih. Mani inhmangaitu, mani hamṭhatna ding char zawng, mani inhmangaitu, midang ṭhang sa lo. Tangka ngainatu, poisa hi dit ding a nih, nei dinga sin thaw ding a nih, sawl ngam ding a nih. Ana chu ngainat ruok hi chu Lalpan a phal. Tangka ngainatu, ngainat luot leia ruk inruk hielna tlung el ta. Technology khawvel ei hung chuong kai a. Handset ṭha ṭha, hmanruo ṭha ṭha ei hung inhnar a. Ei saitin kamin chu chu ei economics-in a phak si naw a. Ei dit ve ta bawk si a. Chu nei thei ding leia sum ngainatna leia pawisa inhrawlna. Nunghak tam tak khawm sum neihai hmaa zuk inphalral pawisak lona hin ei ram a fun den ta. Hmang tlak lo Lalpa ta dingin ṭhalai ei pung an ta. A hnuoi ei ma hril nawk a, intivei. Nina baka inlang tum mi. Khawlai dunga chun ropui em em, thiem em em, var em em anga inlang tum. Thuom ṭha le mawi po po in show off a, a insung hang pel chieng chun chu le, nunghak ni bawk, tlangval ni bawk, bur le bel bal tak tak. Insunga tuisik hei dawn ding khawma inzapui um. Chuleiin chun ṭhalaihai hi, in kut khawm hi inno naw raw se ka ti nuom a nih. Ṭhalai nunghak tlangval nan mi hei chet chibai a, mi fun det deu tlet tlot. Kut inthap hrek hrawk hi kei chu ka ngaina a nih. Kut an mi pek a, zawi nang zuk fun rak inla chu chu ru inhawp el thei ding chi hi chu chu. A tha hi chu a bo a ni ti hi nu hi. Sin inrum hi chu thaw pei naw ni hi. Suon lam siem ching mi ning a ti zuk ti thei ding hin tam a nih. Kut inthir hrep hrawp an mi hei chibai dam chu. Nakie tai zuk hril zawk ang. Pherzawl Presbytery rawngbawlna PKTP conference kan hang hmang a, October 21, 24 sung khan. Ṭhalai ringawt khawm 400 chuong mikhuol an hung a nih. Khawsung biekin po po an khar vawng. EFCI biekin a rengin inkhawmna hmang a na. An biekin chu ei biekin let hni vel hi ning a tih. A dung a khang. Kan bit hmar. Chu lai ka hril nuom chu, ṭhalai nunghak tam takin pu chibai an ta, an mi hei chibai a, kut inthap hrak mi chibaitu hi ka hmu rawn. Kha kha kei ka lawm a nih. Mi teima kut, sinthaw kut, rimsi kut, Chuonghai chu sungkuo ta ding khawmin hmang tlak an na, Lalpa ta ding khawma mi hmang tlak an ni hlak a nih. Dawng dir der maw. Zan meng thei em em, zing tho thei ṭhak lo. An hnik le an hnik naw hre hran viu. Hnuk changkang em em. Hi hi khawvela hin ei ram an tawl lut an ta a. Mi thiem pakhat, mi thiem ropui pakhatin a hril chu, a thumal maksan chu. Ṭhalai, an hnik le an hnik naw hre hran riu. Sin rinum le sin inhawi thlier hran thiem em em. Thaw loa hlim tum, meidawk nei loa inhawi chen tum hai hi heroin addict nekin mi ṭium an ni ti chu. Heroin addict dakdawi inrui thei thawi te chu ṭium le an inrui a, an ning ningin an ning el. La inrui lo a, la inrui lo boruok laia ṭi an um ang ang kha chuong ang ṭhalai chu an ni ti chu. Chu chu ei rama an tawl lut an ta. Mani du zawng char en tu. Thlengpuia bu ei fak lai hun dam kha chu nuhan an thur thur kei fak a. Chi ra um le, tu chen hin kei khawm hme ka la sawisel le. Tlangram suok ka ni bawk a, ka zie khawm an hrawl a. An sung sung hi ka hme a ka fak a. Hi ka du zawng a na, hi ka du zawng a na ti ka nei nawh. Hriselna hung tla nawi nawi hnung hin chu fak thei naw lem chu hung um a. Chu ni lo ṭhenkhat chu sungkuo member pali chau fakin ang lo ṭha. A sungtu ni khawm pei um lo. Ṭum khat thil ni sien la chu zie um tho. Dam sunga ding kha chu a ngaina um naw e. Ei thi zoin hma an lei hadamin hma ding chu ne. Thaw dan rak a um ta le. Du zawng nuom zawng ram hi ei tlan nasa ta luo ta ti hi. Hmang tlak lo ṭhalai nungchanga mi ze hin a tam an ta. A hnuoi ei ma hril nawk a. Chapo dam. Thuhnuoirawlna nei thei lo. Chunghnung lem tum char char kohrana khawm ni raw se. Ka thu hrat sien la, ka ti danin a fe ding a nih, a fe theina dingin tia, ruol lo siem zung zung pawisak nei lo. Kohrana ka hmu pei naw tak chu group siem ching kui. Kei hi ka piengthar hma chun ruol ngaina em em ka nih. Ka piengthar hnunga ruol hi pawl bik nei ta lo ka na. Group siem chinga inlak hran nuom ching mi hi chu ka mil thei naw hrim hrim, Bible-a khawm hin en ro. Tisa thilthaw hrilna reng renga um hranna hai ti hi a hril vawng a nih. Hi hi kohrana ching lo ding a nih. Ṭhalai khawm ni raw se. Khuorai khawm. In innui le in rengin innui dawl dawl ro. Pakhat lawn dan hienga lo inbe ruk sar sara innuisan tit tetna um phat phat chu chu lungril an hmu naw nghal a nih. Kuka suolin a hmang nghal ding. Fimkhur hi ṭul nasa a nih. Ei khingpui hi a var si, an hman si, an rawl chikim si, eini pawisak an hrawl si. Ei inring naw kar hin phet thlukin ei um. A dawta iem a hril a, Pathien hrilsetu, Pathien ṭina nei lo, nungchang le thilthawa. Nu le pa thu awi lo dam. Nau ni sia mani ngirhmunin hre thei lo. Hmang tlak ka ni am nu le pa ta dingin tiin en lo. Kawmawna le helna nei tlat. Lawmna chang hre lo dam. Dawng ding hrima inngai. Ni ding hrima inngai. Ti hi ṭhalaia hin a um ding a nih. Kum 17 mi ka ni a, i dawn ka nu le pa pawisa hi cheng khat khawm ka hmang ta. Mihriem hriet le Pathien hrietin chu chu ka hril ngam a nih. A ngir suok ding chi mihriem hi chu aw, chite a inthok khawma, tleirawl a inthok khawma hriet thei an ni hlak a nih. Chuleiin chun chawmhlawm ṭhalai ni lo, nu le pa pawtu ṭhalai ni dingin vawizan hin ei kuoma Lalpan thu hril raw se. Nau hi nu le pa'n an puok ngat ngat a, an dawn ngat ngat a. Tlangval hnung khawma la puok ran ngai, la dawn ran ngai. A hun ta nawh. Thuthlung hmasa pain nau an awl. Pa chawl hadam vena ram chu thuthlung thar ti ni. Chuleiin chun ei ram chuongkaina thuthlung thar a ruok hin chu, nu le pa lo chawl hadam ta ro, keiin thaw ve tang ka ti ti ṭhalai ei poimaw a nih. A hnuoi iem a hril nawk a, inthieng naw dam, fak le dawna, nungchang le thilthaw dang danga, nuhmei palsalna thila, Lalpa ngaia thienghlim lo, mi inthieng lo, tirdak um, Isai bung 1 chang 6-na, ke hmawra inthoka lusip chenin a thienghlimna hrim a um ta nawh. Tita bung 1 chang 15 hang en nawk chun, Pathien kan hriet tiin an ṭhang hlak. Nisienlakhawm tirdak um dam, an thilthawin Pathien an inphatsan hlak si a. Mihriem ngaia thienghlim em em, midanghai hmu dan dinga nunghak thienghlim, tlangval ṭha, fel em em anga um ni si a, Lalpa mit mei veng pha ta loa suol pawisa ta lona a hrilna a nih. Piengpui hmangaina nei lo dam, mi kawi dam, hektu dam, hrilfie pei ta dal ka tih, insum thei lo dam, mi ṭi um dam. Ṭha nuom der lo dam. Ṭha nuom der lo. Kawl pei chu vang um awm naw de, ṭha nuom der lo chu. Hmangna ding hmuna hmang thei ni bawk lo. Hmang tlak ni si lo, ṭha nuom bawk lo, kawl naw le midangin kawl pei bawk lo. Pathienni tuka KG-a sera sa zawr chi ni mang lo, ṭhalai tam tak tak, an KG rik tak tak. Ei ram hi aw, en ro. Ei ram a sie ei ti, ei ti hi ngaituo veng veng ro. Churachandpur le hi lai inkar motor ei hang tlan ding reng reng khawm hi nel naw dukna ei nei. Kei khawm ka ni lo. Tu ṭum am ruol ka nei nawh. Ruol khawm ka ngaisak nawh. Nei lo ding angin ka um a. Kan nupui nun, ana, i kha ta i fel ding chu ta, iem pawisak um le ei ram chu. A ṭawng ei hriet naw lo chu fe ngei ta zo a nel um nawm ka ta. A, mi suol tam le. A ta ka ruol ding a mi zawng pek a. Valpakota ei upa, ei local chairman a naupa kan sak pa ding a zuk phone a. Khu chun a mi hung pui a ka hung a nih. Hi lai suk ni sien, khu lai suk ni sien, Bombay khawpui, Delhi khawpui, i kha ta i hei fe dinga, i ṭi dur kha maw. Putar kum 10, kum inthak le i ṭi ku kha. Chutieng ei hang fe dinga lungrila ei hang nel naw ei ṭi a, ei pitar an ni thak le, ṭhalai ruol an nih. Ṭha nuom der lo pawlhai. Khawvel sukhoi nawtu hi ṭhalai ngirhmun a na. Khawvel siem ṭhat theina khawm ṭhalai ngirhmuna a ni bawk leiin. Vawizan hin hmang tlak lo ṭhalai nungchang hi hmel hriet ei tiu. Ṭi ngei tiu chu chu. A dawta iem a hril a. Thuhnung dawn lo. Thuhnung dawn lo ti umzie chu a poi ding uksak lo. Lungsen mani in thil inhawk zawng nuom zawng a um chu sukpuitling el nak. Chuong mihai chu en ro, an inlang dan a hril a nih. Pathien ngaisak hoina nei an tih a ti chu. Inkhawmpui nikhuo le thilthaw nikhuo khawma ama hi Pathien ṭi mi ning a ti ti ang an ta. Thilthaw theina Thlarau Thienghlim chu awi naw ni hai. An nunin danglampui chuong naw ni ti chu. Laiin suolna chi 19 a hril a nih. India rama research thawhai lem chun maw, nuhmei tieng zuk hril bik ka tih, nunghak tieng. India rama nuhmei 100-a, 100 um hai sien la, chu laia 70 chu mo suol an nih ti chu. Mak khawp el, min research an hang thaw chu. Nuhmei 100 um hai sien la, chu laia 70 chu nuhmei suol. A nei fu fu chu in thaw fuk ding chu ne. Hril dan um ta naw. Lalpa le kawppui zawng a ṭul an ta. Chu chu khawvela chun ei chuongkai ta leiin Johan lekhathawn pakhatna bung 2 chang 15-an iem a hril ta a. Khawvela thil umhai, Tisa châkna, mit châkna, dam sung ropuina te lem hi Pathien a inthawka suok a ni nawh, khawvela suok a nih. Khawvel le châkna pumna bohmang zing a nih. Pathien dit zawng thawtu ruok chu kumkhuoin hring a tih ti. Kumkhuoa hringna Pathien thu chela, khawvela thil umhai ṭinsan dinga, mit châkna le dam sung ropuina te lemhai chu ṭhalaihaiin dam lai ni nei tlansan ngam a ṭul. Hmang tlak lo a tawpna ding ni raw se, hi a tawpna tak tak ding. Hmang tlak lo ṭhalai. Thil ṭha thaw dinga inhman thei ṭhak lo. Kan hman nawk a buai tir a. Mi inhman lo hi Pathien hin a hmang rak naw khawp el. Inhmang thei dinghai, an hman thei dinghai a hmang. Buoi deua sin thaw lai khawm an hman thei dinghai. Pakhatna, inhman thei reng reng lo, suon lam siem ran Pathien a hmang ngai nawh. Tha bo a hmang ngai nawh. Takin ningna nei lo a hmang ngai nawh. Mi zawm thaw a hmang ngai nawh. Ṭhuoitu nina insiemna hmuna, local-a, Presbytery-a khawm ni raw se, nina thlak hla, hotu inhawk, a ruka tuhai mani biek ruk sar sara, kei tling lang, kei lien lang tihai hi Pathien rama hmang tlak tak tak an ni ngai naw reng reng. India ram khawm hi en ro. Sipai inhawk em em a, sum pek ding nei ve loa tlanhai khu hmang tlak. Pawisa nei leia an pahaiin tuhai mani an va pek a, an thunhai khu hi hmang tlak lo. Tlangram zirtirtua khawm ni raw se. Thiem rit rit, lekha thiem, sin inchawkna ding nei ve lo, thiem sihai khi hmang tlak. An chawkna ding nei leia sin neihai khi hmang tlak lo. A sin an inchawk, a certificate an la hei inchawk sa naw. Hmang tlak lo hin langsar lem vong ni. A hming chauha thil thaw hlak. Lalpa hmang tlaka inpe phak lo. Hla pawl khawm kui ti a chu aw. An chuk huna thaw ṭha pei rak lo, a sak huna ding chun chu nal deua lo van sawi ve thei tho a nih. Ana chu thaw tak takna ram hin mitthli ko suok a. Chu chun mi lungril a hne, ei lungril khawm a rawt nawi hlak a nih. Pathien hming inpakin um raw se. Ti tak zet Pathien thu ni. Vawizan chu i tak deuin khan ka hril thla pei ding a nih. Chun Lalpa hmang tlak lo mi, awlsam deuva thil thar nei nuom, mamaw ṭul inzawt thiem, a neina dinga tha pe pei lo, rimsi pei lo, awlsam deu deuva, easy money. Hi kei khawm ka nauhai khawm ka ngai thei nawna hlak a nih. Awlsam deuin sum ka pek pek ngai naw. Tuol va thlo rawh. Kha va thaw rawh. An mi hni nawk ding pha chu, iemani tak ka thaw rek ding an ta an rel. An mi hni po po khu pek pek ding ni le. Easy deuva pek lak lo ṭhalai, naupang, an puitling chenin awlsam deuva hmu inbeiseina an nei. Rimsika hlaw suok sum chu cheng 5 khawm hi hlu ni. Chuleiin chun awlsam deuin thil thar, thil ṭha nei tum naw mei niu. Rimsi ngam ei tiu. In hma lai Hmarbiel motor lut hma khan an tin nawm, tin lai deu kha ni ka ti, pa pakhat a dam naw a, a thi vang a, ka hril ta hlakin ka hriet. Churachandpur chen kein an fe ni li lai, Dextrose an ang kha an ang lak a. Khai ding, khawsikpuia na ni chu. Khang lai dam chu damdawi la fa lo hai, ei pi le pu hai kha min dam naw khawma, tlang damdawi, an phing a na le kawl thei zie kan fak ti ang hun kha la ni chu. Tlangrama papui pakhat lem chu, ka thin a lien deu ning a ti ta, Li 5280 liver damdawi sawnin, be ai mu thing ra kha thla khat sung a lo fak a, ka ṭhatpui khawp el a ti kha. A thawk chu ni chawk ta naw ni. An ang lak a thi vangin nunghak tlangval han tui an lo bawk a, lu a kha putar pa kha. A ur deu han an hang hril lem chu, a bawk a changpan a kawp rak a nih. Chu chu Dextrose khan ang khai a ni chu. Sawt an le, bur chen ve hang fe khan chu meng kawk nghal a nih. Tuolte vanglai damdawi ang el ning a ti. Tuolte vanglai damdawi ṭha an hril lem kha chu rawmit an hang nal khawma an khap lap lap thei a nih. A hung dam a, kha dextrose bur kha, zoi hnuk el a na hi, chemo khaina hai ang deu hi, a hmawr a tan a, vel khat a thlep a, a thlepna hi tieng side a nawt chawk, khing tieng side a paper, a sunga dum, a khaina hrui kha khitna na hei hmang dam chu, made in Japan a ni tawp a nih. Ṭha ta lo ringawt el. Papui ruolin dum bur lien deu deu an chawi lai. Pakhatin an hnar a, a ngen, a ngen a zui a, a ruolpa tho putarin. Pe phal lo. A tawp a hin a ti a. Hi hi a thlawna inpek chi i sawn maw? Mi hni, mi hni naw rawh. Hi hi nei ding hin chu maw, thi vang a ṭul. Dum bawm hlaw ding khawma, min thi vang ngam a na. Thil thar, thil ṭha nei ding chun, tuor inhuom ro, rimsik inhuom ro, Presbytery-a, nuhmei pawla, chu kan mamaw ti elna rama unit department tlan hi ieng chen khawm dei ngai naw ni. Chu chu ṭha ngai naw. Ei tlin baka ṭhuoituin hi hi tia an mission hi department fe dan ding a nih. A ieng a khaw hmaa inthawka maw? Inkhawmpui ding zata nuoma sum ngaituo a, zakhaw thar inchawk tum lo. Ruolhai ta haw ding zawng zel chu mi'n an mi nghawk hun um tho tho a nih. Kan ruolpa ching deu lo um a hieng ku hi. Ṭum khat lem chu chu a nei naw tang ang chu ni ding a na, a sangnu underpant chen a lo bun. Mani'n mei dawk tum lo, khaw mi ti ngat ngat el hringnun hi ringtu nun naw. Hieng ang lungril put mi reng reng, ṭhalai khawm ni raw se, nupui khawm ni raw se, papui khawm ni raw se, Lalpan hienga hi a hmang ngai naw. Nang khawma hmang pei naw ti ni. Sawrhlawkna ding tak tak an um naw. Chuleiin chun, vawizana ei thukharna a chun, a poimaw te thil pakhat ka hril nuom chu. Hmang tlak lo ṭhalai tam tak laia hmang tlak i ni theina dingin, i rimsik ngamna le, i tuor ngamna le, i huoisenna kha Lalpan a tung ding ding a nih. I mobile cell phone kha tuin chawk pek che am a na? Thla tina pek kha tu'n am a thun pek che a? I zakhaw inbelna kha tu'n am an chawk a? Tu kut suok am a na? Incheina hai hi tu ta am a na? I fak, i hawp, i hmum hi, i pocket-a i sum hi khawlaia inthawka i mei dawk am a na? Chawm hlawm ṭhalai ni ta lo dingin, thaw ding zawng ṭhalai ni ngei ti. Mistiri khawm khu inchuk ding a nih, hmusit ding le, sam vaw, lu vaw ei ti hai khawm khu a fak hmuna vawng a nih. Eini ruok chu sin chin deu hi ieng a khawn, ma hin ei hang ngai hnuoi nghal a. Ei leng, ei leng, ei invak mei mei sung khan mi in paka building an lo bawl hman pei a nih. Puon khawng, puon ṭhui ti hai dam khu hi. Khawpui lem chu BA, MA nunghak, tailoring tieng panga training-a puon ṭhui an tam taluo. An sum lak a na nih. Mistiri, thing mistiri lem chun ni khata 800 an hlawn ta. Thla khata lem chun mei mei an ta naw. Sin insang buoipui hmasa naw rawh. I ngirhmunin a thaw thei chin sin kha i fak hmuna dingin Lalpan a sie a nih. Chu chu thaw ngama, sawl ngama, rimsi ngama, mani intodel dingin Lalpa hmang tlak ni tum ei tiu ti hi vawizan ka hril nuom a nih. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se.